Princess. Princess, anak. Princess. Baby princess. Princess. Princess, anak. Princess. Baby princess. Baby, bawal ka magpadede. Princess, no. Don't chop. Justin, tatalon si Kuya Princess, oh. Kasi Ate Princess, sorry. Princess, baby. Wait lang, baby. Papadedehin na lang ni Mami. Ito na yung dede niya. Ito yung dede ni Princess. Ay, dede pala ni ng mga baby. Natataranta tuloy ako. Yan po, gusto na. Ay, Princess, no! Huwag kang tatalo na naka. Wait, papadedehin na ni Mami. Yan na, baby. I love you. Baby, hindi ka pwedeng pumasok dyan, anak. Baby, bawal pang pumasok, anak. Princess, bawal pa, baby. Bawal ka na magpadede. Baby, bawal ka nang pumasok dyan. Sorry, Princess. Bawal na, baby, eh. Baby, bawal na talaga, anak. Princess. Sorry, baby. Bawal ka na pong pumasok. Mahiga ka na, princess. Mahiga ka na. Huwag mo silang pahirapan. Mahiga ka, princess. Mahiga ka dito. Higa, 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 higa. Aalis si Mami, ha? Magbabakasyon si Mami. Magpakabait kayo, ha? Ha? Sa'yo daw muna, si Princess. Princess, kay Lola ka muna. Sa'yo daw po muna, Mia, na. Kulit-kulit niyan, eh. Gustong lumabas. Ang dumi-dumi naman. Buti pa si Kakoy.